Legong, salah satu tari klasik yang sampai saat ini masih lestari di Bali. Kehadirannya menghiasi panggung pementasan sudah ada sejak masa lampau. Demikian juga tari Legong gaya Saba Blahbatuh, Gianyar. Tari Legong yang berkembang di Puri Taman Saba ini sudah ada sejak tahun 1911. Sebelum itu, di Saba juga ada kesenian lain seperti arja. Ketua Sanggar Seni Sabasari I Gusti Ngurah Serama Semadi, S.Sp., M.Si. menyampaikan keberadaan tari Legong di Pura Taman Saba bermula dari upaya kompiangnya, yakni Anak Agung Gede Oka, mengajak sejumlah orang untuk belajar menari Legong pada seniman Anak Agung Rai Perit di Sukawati. Setelah menguasai tari Legong, mereka kemudian menularkan kemampuannya itu di Saba. Tarian ini kemudian berkembang di bawah binaan Anak Agung Gede Oka. Pada tahun 1925, pembinaan tari Legong dilanjutkan oleh salah satu putra Anak Agung Gede Oka, yakni I Gusti Bagus Jelantik. Pada saat itulah tari Legong mulai menggunakan condong. Penambahan tokoh condong pada Legong itu atas inisiatif Gusti Bagus Jelantik yang diambil dari drama tari Calon Arang. Kemudian tarian ini makin terkenal. Sejak tahun 1930 sudah ada tamu dari luar negeri yang menonton tari Legong di Puri Taman Saba. Kata mantan Kepala SMK Negeri 3 Sukawati ini, tari Legong Saba memiliki ciri khas tersendiri, sehingga dikenal dengan sebutan Legong Gaya Saba. Salah satu ciri khasnya ada pada agem tari, yaitu nogog dan tanjek ngandang yang pada gerakan nyereksek diulang-ulang. Pada tahun 1945, I Gusti Bagus Jelantik tutup usia. Pembinaan Legong diteruskan oleh Anak Agung Gede Raka Saba, ayah I Gusti Ngurah Serama Semadi. Murid pertama yang belajar tari Legong di bawah binaan Anak Agung Gede Raka Saba yakni Ni Gusti Soli, Gusti Made Rai, dan Ida Ayu Ratna pada tahun 1948 atas permintaan Presiden RI Soekarno. Tari Legong Saba pentas di Bali Hotel Denpasar, penarinya Ni Gusti Soli, Gusti Made Rai, dan Ida Ayu Ratna. Penampilan penari tersebut mendapat pujian dari Presiden Soekarno, terutama condong yang menari bagaikan burung yang turun dari langit. Namun, melihat pakaian penari Legong dianggap kurang bagus, Presiden Soekarno kemudian memberikan dana untuk pengadaan pakaian Legong. Legong Saba nika bos gung ajin tiang, Anak Agung Raka Saba. Legong Saba nika ampun wénten dari tahun 1911. Yang sedurung nika wénten kesenian di Saba, arja, kénten. Arja muani, gambuh ring Blahbatuh sareng maseka kénten dumun. Nah, 1911 nika wénten Legong niki, Anak Agung Kompiang tiang, Anak Agung Gede Oka, ida makta penari saking niki, saking Saba ke Sukawati, gitu. Salah satu penari nika Siluh Kebetan, Ni Gusti Nyoman Resik, gitu. Nika ni uning-uning tiang jaman nika, gitu. Nah, ke Sukawati belajar ring ida Anak Agung Rai Perit. Nah, peseng ida Anak Agung Gede Rai Perit. Drika ring Puri Pahang Sukawati, gitu. Penari bakta mrika kén Agung Kompiang tiang, drika latih, gitu. Setelah bisa, aku di Saba, nah, solahné kénten pun. Bus kénten, ida madué oka Agung Kompiang nika mapesengan Gusti Lanang Gede, wiadin Gusti Gede, Gusti Lanang Sangka, adinné mapesengan Gusti Bagus Jelantik. Nah, ini melanjut seni nika Gusti Bagus Jelantik. Ten Gusti Lanang Gede niki. Niki melanjutkan seninya, Gusti Bagus Jelantik pesengan. Nah, niki taler gas nika sareng ke Sukawati malih kan, tahun 1911, 1917, 20, sareng ke Sukawati, nutug dengan melihat, menyingak-nyingak, dia uning taler kan. Nah, wus nika sekitar 1925-an, ampun mungkin pembinaan Legong pindah ke okan, I Gusti Bagus Jelantik. Niki sampun ten ya lingsir saya ampun nyada, ampun meneng reh, ampun ten ongko lanjutan kan. I Gusti Bagus Jelantik niki ning latih Legong siki Gusti Luh Nyoman Madri. Kalih Ida Ayu Ratna nika lingsir mangkin nomor 3 condongné I Ketut Suri. Okan ida siki, okan Gusti Bagus Jelantik, Gusti Ayu Citra. Nah, nika latih kén ida. Nah, Duk nika ampun Legong Saba sering pun masolah tahun 25 nganggén condong. Dumun di bawah 25 nika wénten condong nika. Wénten legong wénten kalih. Oh, semenjak 1925 menék nika sampai 30 sekian, oh, wénten condong. Condong nika kocap inisiatif dari Gongkak tiang, Kak Bagus. Nah, ngéten. Ngambil saking Calonarang. Legong Calonarang, apa, condong Calonarang nika bakta ka legong kan. Réh gamelan condong legong nika gamelan condong Calonarang kan. Nor, nor, nir, nir, nar, nar, nur, nur, nir, nir, nar. Kéten apa? Nika gamelan condong Calonarang nika bakta ka legong. Nah, ka condong legong kan. Nah, sejak nika wénten condong ring legong, ngunut ngwajin tiang berarti. Penari gasika ngelatih kén Gongkak Bagus tiang. I Ketut Suri, sané mapungkur jero seraga, kaping kalih I Pak Rini, Badung, Pak Rini. Sira pasang Pak Wayan Rini sira. Kaping tiga I Camplung Bedulu. Tiga niki dari condong belajar niki, Gongkak Bagus tiang ngajin. Dan terus nika sampun tahun 30 nika ampun wénten mulai wénten tamu puniki kan. Tuan Polpis, misalnya, Direktur Java Bank zaman nika, Tio Mayer, kénten latihan mriki nonton legong Saba kénten. Tahun 30 sekian nika, sampun 35, 40 kénten. Wus nika Gongkak Bagus ya, nah terkenal legong gas nika. Sami akéh tamu kan berarti uning kena. Ampun ditulis dalam buku nika gas nika tahun 30 nika. Tahun 1945 séda Ida. Gongkak Bagus nika. Nah, niki kepimpin legong, pembina legong, saluk nggih Gung Aji Betara tiang. Paman, napi asané, keponakan terus kén Gongkak Bagus. Mapesengan Agung Raka Saba, yén ring wangsa karyané, nah, Arya Soroh, Arya Dauh tiang kéné. I Gusti Gedé Kerta Raka pesengané, karena réh ri puri, polih gelar anak agung ning pida, kabaos anak agung Raka Saba. Ida ning lanjutang, Ida ampun bingung, gas ika, péh, kéngkén, Ida tan nguruk ngigel. Ida ning baos tiang, sing tan nguruk ngigel, kéngkén carané nguruk legong kénten Ida. Nah, karena Ida sering nonton nak nguruk legong, Gongkak Bagus sering nonton. Keni antuk Ida kan. Nah, harus Ida nguruk legong pertama niki, Nas. Niki mémén tiang niki, Gusti Madé Rai, nika pertama murid Gung Aji tiang kan. Nggih, latih disung-sung, ten bani, ten jari, ramé-ramé, Ida natra penarisan Gung Aji Betara, nah, ten begitu, nah, Ida ngaku kénten, ten nguruk ngigel, karena Ida cekatan, tapi kan cek Bayu Sabara Agung, cek gedé Bayu kan. Nanti lekad ban legong tahun 1948. Ida wénten legong niki pun legong 1948. Di Nyang Soli, Gusti Madé Rai, ya, niki tiga niki dateng ni, nah, dados penari nggih gas nika kan. So nika wau nah tahun menék-menék kan tahun 50-an, pun wénten malih I Nari. Nggih. Nggih, I Nari wénten I Sroja, I Renin. Nah, I Nari, I Renin kan wénten I Pudak, jero Pudak ne. Pudak. Wénten Mewati. Nggih, Wati, Wati. Nah, nika Gung Aji nang latih. Wénten wau wénten malih I Suri, peseng ring ngadeg, nika ada condong. Wénten mbok tiang raris Niti Sami pesengané. Ke Budawati, gitu. Nah, lantur ke tahun 70, wau nang latih mbok misan, mbok minon tiang, gitu. Rabin Gung Samasara. Nika tahun 73 nika latih. Nika mbok tiang latihan, nah, sareng Gusti Madé Sunawati, sareng sira akéh bertiga nika kan. Nah, nika latih Gung Aji tiang. Dan 48 Pak Soekarno kenal kén Gung Aji tiang kan. Entah apa sebab kenal, kan mending karena sering ke Bali. Uning Gung Aji madué legong. Sudah punya nama. Legong Saba kan pun tulis di buku tahun 30-an kan, berarti Pak Soekarno pernah baca mungkin kan. Agung Raka, nanti saya mohon bisa ada pementas legong di Bali Hotel, karena saya ada acara di sana. Kénten ragané. "Ya, Pak, pentas ika," kénten. Di Bali, niki Niang Soli, niki pentas ika. Niang Soli, Madé Rai, Dayu Ratna, tiga tetep legong pasti nika, gas nyebut nika. Nah, pentas niki, Gusti Madé Rai niki Adi Condong. Nggih. Adi kan Adi tu. Adi Condong, nika pun Pak Sukarno heran, cek. "Wah, Agung Raka, ini condongnya, burungnya kayak burung turun dari langit," gitu. Luar biasa. Cek, cepat gitu. Kayak burung turun dari langit gitu. Bagus sekali. Ya, apa, kenapa pakaian begini? Jelek sekali pakaiannya gitu. Cek, lah, karena Pak Sukarno kan memang begitu. "Jelek sekali pakaian, gimana kamu?" gitu. "Orang saya ndak ada," gitu. "Ndak ada, ndak punya, ada biaya." "Bilang kalau ndak ada," gitu. "Bilang dengan saya kalau ndak ada," kan. Dan ragané akhirnya diberikan dana pakaian, perdagangan jenderal kan. Nah, wis makarya pakaian itu kan. Oh, ngelah pakaian legong seken gas nika, kénten. Uring tahun 48 sambil kan beneng kan. Kini keberadaan Legong Saba masih lestari. Animo generasi muda belajar tari legong juga cukup menggembirakan. Peran Sanggar Seni Sabasari juga amat besar dalam melestarikan tari legong. Sejumlah tari legong yang hampir punah direkonstruksi sehingga keberadaannya masih bisa disaksikan sampai saat ini. Karena itu, ke depan ia berharap ada perhatian dari pemerintah dan pihak terkait terhadap upaya sanggar seni untuk melestarikan kesenian. Subrata dan Indrawan, Bali TV.